jeito. Deixa eu pegar sua arma? Tô sem. Você na porta? Tá, né? Here's is how to win an eco round with Neon. Já acabou um pouquinho? Não tá. Peguei. Já passou bom, me? Outro. Eu sei se bullets. Oh.
Bom. O baby. Meio, meio. Tá em cima ele. Banga, banga. Bomba na direita agora. Sono. Mais um. Peguei um B. Tudo bem, mato. Eu vou spawn. CT, CT. Pega uma CT pra mim. Nossa, tudo. Dude, that's our, like, they forced by, and dude, that's too strong. Peguei, voltei. Double spa. Mano, eu tô zoadaço, velho.
You still here, my boy? If you're still here, it's because you like me a lot and I like you. So don't forget to drop a like, because we both like each other, so why not like? And watch this video over here. Yeah, this one. This one is good. That's Sersky. See you guys next one. Peace out.